Añí Al Manahil team ottu aiccí, añárar maiddóme Rohingya uggúa community ttún añárar ei, mane ki, hát barai diyé, ei elakar bonnabacílla. Toi yián cúkuriya gorí añára Manahilor fokkottún. Toi yián ono hotá. Assalamu alaikum, ken asón onora? Alhamdulillah, añí bála así. Añára así de ehón Noakhali, Noakhali ennan de asé, zila óiye de Noakhali, kintu farar nam añí no zani. Toi onora, accha, accha. Toi añí de asé no zani geramor nam ki. Toi onora dua goriban, aijja de asé 10-12 din óiye de faní de asé no home, añára de asé aijja accíl de añárattu zeçé niki faní asé, héçe de asé añára zaiyaré mallín diyum. Alhamdulillah, zeçé niki faní asé, añára de asé héçe aiccí, onora dekón, eçé de asé, ekku dekón. Onora soón, eçé de asé faní, iín hodún endilla zaga accíl, zeçé niki ki goillé, ekki gorí de asé faní no faitó, aijja de asé, eçé de asé but loiyaré, no loiyaré, solasol gorá forer. Báiyain, ekká gorí dua goijjó, zetará niki eçé aijja 10-12 lak foijjonto naki manúic asé, ei zilar mazé farar manúic beggún de asé, rude rude ói giyé goi, eskulot ói giyé goi. Eskulor mazé ói giyé goi, ar de asé rasta rasta ói giyé goi. Zeçé niki sorkare ítara rasta ra diyé, ítara de asé héçe héçe ói giyé goi. Onora ekká gorí beci dua goijjón. Toi iín onora dekón, yá goi añárar añára de asé mazottu así. Báiyain, onora dua goijjón, oboicco dua goriban. Ar iín kiyólla didde ói tákile, zeéñtte niki añára onora héndilla ekkán sual gorit faron, ítarare kiyólla héçe zaiyaré modot gorá foredde. Héndilla ekkán sual gorit faron, zeéñtte niki añára Ruáingga ókkol Bormáttu Bangladecór mazé aiccí. Osole de asé ziín niki Bangladecí báiyain ókkol asé, Bangladec sorkar ókkol asé, aijja ítara héndilla bifodot foijjé de, añára musolman ere zudi ítara zudi face no tiyar de tákile báiyain, yián de asé Allaye añára dóriyo falla. Toi onora hámaka manúic iínolla dua goijjó, ar añárálla dua goijjó, zeçé aiccí añára safety de asé bek zagi faribám. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.